Avevo leto el mesajo. Stai zito, che no capisi. Maria Salvinucci. Levo qua, senti, levo qua. far la torta oggi pomeriggio, vado a scuola. Buongiorno. Buongiorno. But as they come around the corner, I come with them. When I meet them, they'll stop and show them there. And I'll just speak to them. Make sure she's on that side. So I don't see the brothers, I see her. And then cover it. There's also this angle.